Believer Eastern Church Tokyola Mission District Youth Camp Kapamanpon. Aprangsi Karbi Life Àbirta Kilangver Arab do anapan sitami nilihin pen kardom ng pajir iklo kardom pini Adap Àbirta along pen nili sami reng mirti mopi totang te pini Adap Àbirta ang ton pen arjuponikha. Lakhain Korapo Nilip Constituency ke Parlopon Believer Eastern Church Chokhihola Mission District Arlo ST Pol Believer Eastern Church Voterang Langso along Paikunia Chiklu ni Paikrep Hopen ni Paikrep Roxy an Chokhihola Mission District Youth Camp Mission Pen Pamanpon Believer Eastern Church Chokhihola Mission District ke Parlo ST Pol Believer Church Voterang Langso along si Pamanpon Labang so amai isek Bible angding athepi KN pon. For me to me alive is Christ and to die is gain Philippine. Angding PEC laben ke angding so inquiry. Mai isek arnamalam kethanatum Dr. Father Monos Ingti Provin Visar Chokhiola Sir Joel Group Korean Believer Church Thari Prodip Pro Korean Believer Church alang litumpen ajoksi Youth Camp alang litumpen ajoksi Youth Esek Arnam alam thanpon alang litumpen ajok jumesen Arnam alam thanpon labang so amailong alui sarpo amanpen HEM Joshua Moore Barnabas Archbishop of Jorhat Archdiocese Reverend Father Ajay Duseri Dissens Vicarian alang litumpan Adap porpai sirkep apor malompen kangthum karni asai sitami dengpono lapen kardom amgirja porpai kepen pangchengpono alang litumpen ajoksi jumesen arnam alam thanpono Chokhihola Mission District Kadukawi Mondoli Grenar Kep lapen fellowship atumpen pen Kadukawi armu kachetong haru phora phokep ansuse armu chetong laben kado kobe nangkachi tongatum do anaphanta youth chun bang sarlong bekhiben kachuru pachir kono laben mesen pensi Believer Eastern Church Chokhihola District Youth Camp pachut kono nilip Chokhihola pen prokasteron report Karbi Directly open di kepercayaan itu dulu wangso mesin pen itu macam orang sadap kita itu ayat pen direction and bang pertama kita lalu pen pinian hidup arnian ke kata ya kita pastor dan pastor ni apa yang mandatin pen kita apa yang apa kata ya reverend atau pen pastor kita pen bang bang program anjtong lo tapi itu malah arnam lo metan macam mana saya nah itu lo dari suspend lo tapi itu mah bisa tak ini apa long itu mah district youth camp long Jorhat kan ni bang lo alang li pini itu lo itu kami senten arnam lo dengan lo tapi itu malah metan kepada hang kan man pen sekatrer kan selang kain pun lo itu asal mesin pe sendok semua Chokhihola Mission District parlo laki monthly income report lapen abe fellowship pen monthly income report andola itu tuh macam tong pai laki bang pertama sitong jongsi upai be putih ni tu metang mata me Chakon nahi te chakon dat ko mane lapuson ningarong losonana program ke mane itang verbe ilile cho hangdom stame lake tanong te nang kipi stame ini sosan ini to ko pai milon ini tum second si bidon long lo muning stame ini tum long lebi be stame ini tum stame matha sing waktu Pini Adap Àbirta ke lapuan si kang tonpon iklo do methak me kurwang thu